Halo Bunda, ini aku dapat resep obat tradisional batuk dan flu untuk anak. Aku taunya resep ini dari Kak Ayu Puspita ya. Nah, ini tuh bawang putihnya disangrai, habis itu dipenyet-penyet gitu. Terus dikasih sama minyak kayu putih ya. Habis itu dibalurkan ke perut sama ke dada bagian, terus leher juga, kaki sampai ke telapak kaki. Semoga bermanfaat ya Bunda.